بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، хириял диналъул вацал ва яцал, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къа нилъеца продолжение гьабила нилъерго дарсалъул, кӀалалъул рукнаби, фаридаял гӀамалал инсанас гьаризе кколел. КӀалалъул фаридаяб гӀамал, кӀал жиб гьаб гӀамал нилъеца гьабичӀун рикӀкӀунарел жал руго нилъеца гьанже рицуна. Гьаб кӀиябго. ТӀоцебесеб ккола ният. Нилъеда лъала ният гьечӀонани инсанасул кӀал рикӀкӀунареблъи. Аварагасул хӀадис букӀиналдалъун, гӀалайгьиссалату вассалам: «إنما الأعمال بالنيات», кинабниги инсанасул гӀамал Аллагьасда цебе гьелъие кири хъвала нияталде балагьун. Ният гьечӀонани, гьелъухъ кири букӀунаро, диналъул вацал, гьелъ нилъер МухӀаммадил умматалъул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелъие бугеб хиралъи буго, тӀолъи буго, Аллагьасул рахъалъан ният хал гьабун инсанасул кири цӀикӀкӀуна гьабураб гӀамалалъул. Гьелъ ният гьечӀонани гьеб инсанас гьабураб гӀамалалъул пайда гьечӀо гьев чиясе, жиндиего букӀин гурого гӀиси-бикъин. Гьаб дуниялалъул рокъоб бати гурого, метер ахираталда Аллагьасда цебе батизе кканани, гьабулеб гӀамалалъул ният букӀине ккола. Ниятги гьечӀо гьадинго кӀал сахаб къоялъ кваначӀун чӀана инсан, щибисе кири бугеб, гьечӀо гьелъухъ гьесие кири. Ниятги букӀун кӀал кквезейин кваначӀун чӀанани, уже кири буго Аллагьасда цебе. Гьеб буго нилъеца бичӀчӀунеб жо. ТӀоцебесеб ният буго. Нияталъул бакӀги буго, диналъул вацал, ракӀ. Лаб рекӀелъ нилъер ният бугонани, ракӀалда бугонани нилъеда, радакье вахъараб мехалъ метер кӀал кквезейин, Рамазан моцӀалъул кӀал кквезейин метер нилъеда ракӀалда бугонани, гьеб жо уже ниятаб буго, диналъул вацал, кӀалалъ абичӀонаниги. КӀалалъ абизе гьеб нилъер гӀалимзабаца абулеб буго ШафигӀил мазгьабалъул, гьеб бугила просто суннатаб жо. Амма тӀадаб жо буго рекӀелъ букӀин. РакӀалда букӀине ккола, бокьараб жоялъул ният нилъеда как балаго букӀа, цоги жо гьабулаго букӀа, рекӀелъ букӀине тӀадаб буго ният. Гьеб чанги чиясда мекъи бичӀчӀунебха, радакье вахъана кванайзе, радакье щибизе кванайзе вахъарав, гьесда ракӀалда бугонани, метер Рамазан моцӀалъул кӀал кквезе радакье вахъана гьев чи, гьединаб къасдалда гьев чиясул жо ниятлъун рикӀкӀуна, диналъул вацал, гьев чиясул кӀалги рикӀкӀуна, гьеб шартӀ гуро кӀалалъ гьеб жо абизе, ният абизе. Амма абурав чиясда гьеб лъикӀаб буго ракӀалда щвезе букӀин. КӀиабилеб шартӀ нияталъул, нияталъул шартӀасан ккола нилъер ШафигӀил мазгьабалда ният гьабизе ккола релъеда. Къаде гьабураб ният яги Рамазан моцӀалъ байбихьуда гьабураб ният, гьеб кӀалазе рикӀкӀунаро. Щибаб кӀалалъе ният гьабизе ккола релъедал. МаркӀачӀул как ахӀаралдаса хадуб, рогьалил как ахӀизегӀан леб заманалда жаниб букӀине ккола ният бокьараб бакӀалда, бокьараб заманалда. Масала босани, кӀал биччалагун гьабула цо-цо гӀадамаца ният, бегьула, маркӀачӀул как ахӀун хадусалан. Цо-цо гӀадамаца радакь рахъиндал гьабула, цо-цо гӀадамаца тарахӀалда гьабула. Ният, диналъул вацал, релъеда гьабизе тӀадаб буго ШафигӀиязда аскӀоб. Гьеб релъедал гьабичӀунани гьеб ният, диналъул вацал, гьединан ракӀалде щвечӀунани метер кӀал кквезе бугин жинцайин Рамазан моцӀалъул, гьеб жо гьев чиясул кӀал рикӀкӀунаро, гьеб кӀал бецӀизе ккола гьес. Рогьалил как ахӀун хадусалан ворчӀана гьав, релъед ният гьабизе кӀочон батана гьесда, гьанже ният гьабун, диналъул вацал, гьесул кӀал рикӀкӀунаро. Рамазан моцӀалъ байбихьуда гьабуна гьес ният киназул кӀалазейинги абун, гьеб кӀал, гьеб ниятги рикӀкӀунаро. Щибаб сордоялъ гьабизе ккола ният метерисеб къоялъул кӀалалъе, кӀоченчӀогун. Гьединан кӀочараб кӀал бецӀизеги ккола. Амма гьеб къоялъ щиб гьабизе бугеб? КӀал рикӀкӀуна, гьечӀо гьев чиясул. Кванайзе бегьизе вугищ гьев чи? ГьечӀо. Гьесда тӀадаб бугин абулеб гӀалимзабаца, кӀалалъул хӀурмат гьабун, Рамазан моцӀалъул хӀурмат гьабун, гьеб къо ккойзе. КванайчӀогун, гьекъечӀогун гьеб кӀал ккураб гӀадинан вукӀине сахаб къоялъ. Гьесда тӀадаб буго, бегьуларо гьесие кванайзе ялъи гьекъезе кӀал жиндир рикӀкӀинчӀинги абун. Рамазан моцӀ лъун хадусалан гьеб кӀалги бецӀизе буго. Гьеб буго хӀукму шаргӀияб. Ва гьединго нияталда жаниб Дуца нилъеца, диналъул вацал, мугӀайянги гьабизе ккола, мухӀкан гьабизе ккола щиб кӀал нилъеца ккола бугебали. Кин масала босани, дица ният гьабула Рамазан моцӀалъул. Дица ният гьабула назруялъул кӀал кквезе, дица ният гьабула бецӀун кӀал кквезе, мисалалъе, гьединан мугӀайян гьабизе ккола, мухӀкан гьабизе ккола ниятал жаниб щиб кӀал ккола бугебалиха. Рамазан моцӀалъул, ШагӀбаналъул, гьеб магӀналда абулеб жо буго гьеб, мухӀкан гьабиин абураб жо. Гьеб нилъеца гьединги абулеб жо бугоха, дица ният гьабула фарилдаяб Рамазан моцӀалъул кӀал кквезе метер гьаб соналъул абун нилъеца гьабула гьединаб ният. Ва гьединго лъабабилеб бас бицунеб буго нилъецаго бицараб жо, щибаб сордоял ният такрар гьабизе ккол. Щибаб сордоял ният такрар гьабизе ккол, нилъеца бай абухъе, цо Рамазан моцӀалъул байбихьуда гьабураб ният гӀоларо хутӀарал ният кӀалазе. Дица ният гьабула фарилдаяб Рамазан моцӀалъул кинални кӀалал кквезе гьаб сон моцӀалъулго абун гьабураб ният гӀоларо. Гьеб щибаб сордоял тӀадбуссинабун цӀия-цӀиял ният гьабизе ккол щибаб кӀалалъе. Амма суннатаб кӀал бегьула шафигӀиязда аскӀобги, рогьалил какдаса хадуб къалъизегӀан бокьараб заманалда ният гьабунаниги, гьеб кӀал рикӀкӀуна, суннатаб кӀал, фаризаяб рикӀкӀунаро. Масала босанани, рогьалил как ахӀараб мехалъ вахъана мун, дуда ракӀалде ккан жакъа понедельникги буго, давай жинца жакъа кӀал кквела. ВахӀ, релълъенилан ният гьабичӀони, рикӀкӀине бугищ жиндир кӀал? Буго, суннатаб кӀал бегьула шафигӀиязда аскӀобги, рогьалил как ахӀун хадусан къалъизегӀан бокьараб заман дур ракӀалде ккана ният гьабуни дуца, дица ният гьабула жакъа суннатаб кӀал кквезе, итни хамизалъул я итниялъул, ай понедельникалъул. ЛъугӀана, гьеб бакӀалъ гьев чиясул кӀал рикӀкӀуна, гьеб кӀалалъул кириги щола. Гьелъул шартӀ бугоха, мун рогьалил какдаса хадуб кванан, гьекъон яги кӀалбиххун жо гьабун букӀунгутӀи. Нагагь рогьалил какдаса хадуб, рогьалил как ахӀун хадусан дуца лъине къанани, яги цо кваназе кван, цинги ракӀалде ккан кӀал кквезе, уже кӀал рикӀкӀунаро. Уже кӀал рикӀкӀунаро. Я кӀал букӀунаро уже, гьеб ниятги рикӀкӀунаро, гьеб гӀадатасеб жо буго цинги ният гьаби. КӀиабилеб буго, тӀоцебесеб ният букӀан, кӀиабилеб буго кӀал биххулел жалаздаса цӀунун чӀей. КӀал биххулел жал щал нилъеда лъала, гьеб буго тӀоцебесеб кванай гӀадинаб жо, яги лъине къей гӀадинаб жо, бокьун, масала босанани, бокьун лъан, кӀал ккун вукӀинги лъан, бокьун специально чи квананани, яги лъин гьекъанани, гьев чиясул кӀал хола. Бокьараб жо, нилъер гьаб кӀалдисан жаниб мукъулукъалде жанибехун анани, кванай жо букӀа гьеб, гамачӀ букӀа гьеб, бокьараб гӀадатияб жо букӀа, гӀадатияб гуреб жо букӀа, жиб гьаб мукъулукъасан гъоркьехун анани, диналъул вацал, гьев чиясул кӀал хола. Гьеб лъан букӀин ккола нилъеда. Нага кӀочон кванана, нага кӀочон лъин гьекъана. Жакъа къоялъ ккезе рес буго жо багӀараб дуниялалда, цо стол тӀад лъун батан цо цӀибил, цо гьитӀинаб жо тӀун, гъолдаса кӀалдиб рехана, чӀамана, къулчӀана. Цинги ракӀалде щван, ва жинца жакъа кӀал ккун, Рамазан моцӀ гурищ гьаб жо, ракӀалде щван кӀал ккун букӀин, гьев чиясул кӀал холаро, щай кӀочон, лъайчӀогун кванараб жо, лъайчӀогун къулчӀун араб жо, кванараб, гьекъараб жо, гьелъ кӀал хвезе гьабуларо, диналъул вацал. Амма масала босанани, лъин гьекъолагун, балъ гьекъолагун къулчӀан цо, кӀиябго къулчӀиялда ракӀалде щван кӀал ккун букӀин. Нахъе босун сразу кӀалдиб жаниб бугебги къватӀибе туйзе ккола. КӀалдиб жаниб кванай жоги къватӀибе туйзе ккола, кӀалги холезе ккола хехлъи гьабун, кӀал ккун вукӀин ракӀалде щвараб хӀалалда, кӀал хвечӀого вукӀин кканани. РакӀалде щвана кӀал ккун вукӀинги, нилъеца гъоб кӀалдиб бугеб жо къулчӀани, диналъул вацал, гьеб бакӀалъ кӀал холаха цинги гьев чиясул. КигӀан дагьаб жо бугонаниги, къулчӀизе бегьуларо, диналъул вацал, кӀал ккураб мехалъ щибниги жо. ХӀацӀуцин масала босани, хӀацӀу бегьула къулчӀизе жиндир кӀалдиб бугеб. Гьаб нилъер кӀалдиб букӀунеб хӀацӀу, гьелъул къварилъи гьечӀо, гьеб къулчӀизе бегьула. Амма хӀацӀу нилъер цоги жоялдалъун жубанани, цаялдаса би бачӀан масала босанани. Гьаниб бикӀулги букӀун би бачӀан. Яги ца борчӀун бачӀан, дур бахъана, би бачӀан. Гьеб мехалъ гьеб хӀацӀу къулчӀизе бегьуларо бигун цадахъ. Би къулчӀизе бегьулеб жо гуро. Гьелъ кӀал хвезе гьабула, гьелъ кӀал хулизе ккола гьеб бакӀалда. ХӀацӀу тун-тун-тун къватӀиб бацӀцӀалъун гьеб борчӀуларо. КӀал би бачӀараб мехалъ, инеги ун хулизе ккола, цинги туйзе ккола къватӀибеги бацӀцӀалъизе, гьединанги абун цинги бегьула хӀацӀу къулчӀизе. КӀал хулулеб мехалъги цӀакъ осторожно хулизе ккола, гьаб мукъулукъалъа гъоркье лъим биччайчӀого букӀине. Ва гьединго кӀалби хулел жаласан ккола, диналъул вацал, бокьараб нилъер гьодорлъиялде жанибе жо анани. Гьеб щиб кколеб? МегӀер, мугӀруда жанибе кӀалгиниго рикӀкӀуна, гӀинда жанибе, чехьалда жанибе, мисалалъ босанани, рокӀен чӀванани гьанисбехе, яги цо нус чӀван цояб, масалалъ, Аллагьас цӀунагиласа, цинги гьединаб жолъун, яги гӀаврат, мисал, бихьинчияс чӀужугӀадамалъул гӀавраталде цебесеб рахъ, нахъесеб рахъ, батӀалъи гьечӀо, жанибе хун жо иналдалъун гьеб кинабниги жоялъ кӀал хвезе гьабула. Масала, лъие мисал, мугӀро жанибе дару тӀинкӀанани, гьанисбехе добе жанибеги ун гъоб, гьаб бакӀалъа тӀадехун жанибеги ун гъоб, гьелъ кӀал хвезе гьабула. Каки чурулел заманалда мегӀер хулулагун, гьаб бакӀалъа тӀадехун анани гъоб нилъер бухӀи, цӀура мехалъ бухӀизабула лъеца. Гьаниб тӀадехун ун, гьеб бакӀалде щван хадусан уже гьелъ кӀал хвезе гьабула. ГӀинду жанибе нилъеца дару тӀинкӀанани, гьелъ кӀал хвезе гьабула. Гьелъ осторожно вукӀин ккола. Бадибе тӀинкӀараб даруялъ кӀал хвезе гьабуларо, бадиса нух гьечӀин абулеб буго. Ва гьадинго цебеса нахъес рахъ гӀаврат, инсанас, бихьинчияс, чӀужугӀадамалъул, гьенибе жанибе дару тӀинкӀиялдалъунги кӀал хола. Дару тун цогидаб жо, масала босани, яги цо тохтур балагьизе проверкаялъе, гьадин додинаб укол бегьун жани укол чӀван, гьединаб жоялъги кӀал хола, гьениб гӀавраталда жанибе гьараб. Ва гьединго, диналъул вацал, черх чурулеб мехалъ, душ, бани гьабулеб мехалъ, чордолеб мехалъ, гӀинду жанибе лъим биччана нилъеца. Ва гьединго магӀарзухъе кӀалдибе щиб-мухъе инелъин гӀин бищун цӀунизе кколеб жо руго чордолеб заманалда. КӀал ккурав чи бегьула чордезеги черх чуризе бегьула. Жив вацӀцӀад вукӀинеги гьогьомиялъе гӀолонцин бегьула. Заран-къварилъи гьечӀо, шаригӀат бигьизабураб жо буго. Амма гӀин цӀунизе ккола жаниб лъим иналдаса. Гьале гьаб тӀад бакӀал, гьаниб лъим иналъул къварилъи гьечӀо. Лагъаб жаниб нилъер буго каратӀ, ве жанибе лъим ине бегьуларо, гьеб жоялъ уже кӀал хвезе гьабула. Гьелъ цӀакъ осторожно рукӀине ккола. Гьаниб тӀасан бехе чвахун инагун лъим, душал гъоркь чордолев чи, масала босанани, гьаниб тӀасан бехе чвахун ун лъим доб жаниб унаро. Гьаб нилъеца килщацун гьадин чуризе бегьула. Каналалда жаниве, морялда жаниве, гьадин кӀанцӀун, бассейналда жаниве кӀанцӀун чордолев чи вугонани, гьесул гьениб жаниб лъим уна, гьев чи цӀакъ осторожно вукӀине ккола, гьеб жо кӀал хвезе гьабулел жал руго, диналъул вацал, добе каратӀалде жанибе лъим анани. Гъварилъуде. Ва гьединго гьикъулел вопросал рукӀун нилъер ракӀалде бачӀуна чиясде, мисалалъ босанани, рокӀен чӀваялъул хӀукму. РокӀен чӀвазе, диналъул вацал, кӀал ккурав чиясе бегьула, гьелъул къварилъи гьечӀо. Бидурихьал чӀвалеб букӀа гьеб, човориялда мышцабалъ чӀвалеб букӀа гьеб, гьеб рокӀеналъул гаран-къварилъи гьечӀо, рокӀен чӀвазе бегьула. РокӀеналъ кӀал хвезе гьабуларо, щай гъоб гьодорлъилъун рикӀкӀунаро шаригӀаталда. Амма капельницаби. Капельницабиги гьабизе бегьула. Амма капельница бугонани кванил бакӀалда чӀолеб. Щиб капельница батананиги, кванил бакӀалда чӀолеб инсанасул. Гьеб ахирисел гӀалимзабазда гьоркьоб нилъер, ай гьанже раккаралъул капельницаби гьединал, гьеб ахирзаманалъул гӀалимзабазда гьоркьоб цо дагьаб хилафалда бугеб жо буго. Цояца биххулин абун, цояца биххуларин абун. Гьелъ, диналъул вацал, бищун лъикӀаб хӀукму гьел капельницаби гьарулев чиясе, гьелде хӀажат ккарав чиясе, гьев чияс гьеб кӀал бецӀани лъикӀаб буго. Гьеб капельницаги гьабунани, гьабизе ккун бугелъул гьесие. Гьеб капельница гьабизе ккун буго гьев. Гьеб капельница гьабизе ккарав чи вукӀине рес буго шаргӀалда рекъон кӀалцин биччайзе бегьулев чи, цинги кӀал бецӀизе. Амма кӀалги биччачӀун капельницалъун къаркъала буркӀалде бачӀинаб буго гьесул. Щиб капельница лъец абулеб? Лъец абулеб буго кванил бакӀалда чӀолеб капельница. БотӀротӀараб капельница гуро, цоги капельница кӀал холаро, кванил бакӀалда чӀолеб. Гьединаб капельница гьабизе кканани гьев чияс, кӀалги биччачӀо гьев чияс. Руго гӀалимзаби гьелъ кӀал холарин абулелги. Руго гӀалимзаби кӀал холин абулелги. Цинги Сириялъул чӀахӀияв кӀудияв гӀалимчияс ЗухӀайлица гьелъ кӀал холин абулеб буго. Гьелъ, диналъул вацал, гьединаб хилаф букӀин, разногласие букӀиналъ гӀалимзабазда гьоркьоб бищун лъикӀаб жо букӀун нилъее гьеб разногласияс гьоркьоса рахъун ккун рукӀине, гӀибадатлъул жо, фариза гӀамаллъул кӀал. Гьелъ лъикӀаб букӀун гьеб капельница гьабурав чияс Рамазан моцӀ лъун хадусан, жив сахлъун хадусан гьеб кӀал бецӀанани, беццараб буго, диналъул вацал. Фаризаяб гӀамал буго, Аллагьасда цеве щведал жаваб кьезе кколеб жо нилъеца кутакалда. Би бачӀанин абун кӀал холаро, гьебги цо бачӀун букӀараб суал буго. Биялъ кӀал холаро, диналъул вацал, киса бачӀанин, килищ къотӀун букӀа, цоги балъа букӀа, рукӀенчӀун букӀа, биялъ кӀал холеб жо букӀунаро. Нилъеца бицухъе кӀалдиб цабзада дабаса бачӀун гьеб къулчӀан холаха, гурого тӀад бугеб тӀомалдаса киса би бачӀун, гьелъ кӀал хвезе гьабуларо дин жоялъ. Даже какичуриги холаро нилъер аскӀоб, шафигӀияз аскӀоб би бачӀанинги абун. Нилъер цебе бицараб хӀацӀу къулчӀи. ХӀацӀу къулчӀизе бегьула бацӀцӀадаб кӀалдиб бугеб, амма ахтуйин абураб жо, магӀарузухъа бачӀунахъе метер кӀалдибе, яги гьанир тӀасан къватӀибе цӀам бачӀа дуца гьеб кӀалдибе, гьеб кӀалдибе, ябалъ кӀалдиб бачӀун хадусан, уже ябалъан къулчӀизе гьеб жо бегьуларо, диналъул вацал. Нилъер лъан букӀа. МагӀарузухъан бачӀана кӀалдибе гьеб, яги нилъеца бачӀинабун гьаниб кӀалдибе, къватӀибе туйчӀогун къулчӀизе гьеб ахтуйин абураб жо бегьуларо, гьеб жо кӀал хола. Амма жибго магӀарузухъан цо мегӀер чи мукӀун чиясда унтун, цо дагьаб ана гъос гъоркье жибго, гьелъ кӀал хвезе гьабуларо. Гьелъ кӀал хвезе гьабуларо. Гьенги гьанисан бахъизе кӀвечӀеб, хӀун чанги чи вукӀуна бахъизе кӀваргун, гъодин жо бахъун бачӀинчӀеб къватӀибе туйзе. Гьенибго хутӀараб гьелъ кӀал хвезе гьабуларо къулчӀанинги абун. Ва гьединго какичурил гьабулеб заманалда кӀал хулулагун, мегӀер хулулагун, цӀакъ осторожно чуризе ккола, рагӀа-ракьанде щвезе гьабичӀогун. Гьаниб цо дагьаб гьаб бакӀалъ букӀун духъ лъинги босана, цинги сунхана. Цинги кӀалги жанисан чурана, рагӀа-ракьанде гьадин щекъериги борхун, бетӀерги борхун гьабичӀогун, гьадинго жанибго хулана, туна къватӀибе, щай гьанисан щокъронисан гъоркье хун анани кӀал холелъул нилъер, диналъул вацал. Ва гьадинго мугӀрони килищ бегьана гьадинан гьаб бакӀалде, гьаб бакӀалде, нилъер гьаб къвакӀар бакӀ гьечӀеб ханиб бугеб, гьаб къвакӀар бакӀ, гьаб бакӀ тамах бакӀ, гьаб тамах бакӀалда хутӀарагӀан заманалда килищ чиясул гьеб жоялъ кӀал хвезе гьабуларо. Ва гьединго гьаб къватӀир ругел кьватӀалаби гӀиналъул гьаниб килищ бегьанин кӀам кӀал холаро. Амма, мисалалъе босанани, рукӀуна гӀиндул рацӀцӀунел жал, йикӀан цо гӀисинал жал. Гьел жал, мисалалъе босани, мегӀерал жан бегьизабун гьаниб тӀадегӀан щвезегӀан анани, гьедин жоялъ кӀал хвезе гьабулаха, конечно. Яги добе гӀиналъул ккараб добе жаниб бегьула бацӀцӀине, гьеб жоялъ кӀал хола уже. Гьел гьамун икколта. Гьел жалаца гьелъ кӀал хола уже, гьеб щай рагӀа-ракьан щвезегӀан инаб бугелъул. Гьединго лагӀи. ЛагӀизе бачӀана чиясде кӀал ккураб заманалда, гьесие бокьун гуроха, жибго лагӀизе бачӀана, гьесда чӀезе гьабизе кӀвечӀо гьеб, гьеб лагӀиялъ кӀал хвезе гьабуларо. Амма бокьун килщал гуреб, бокьарабщинаб жо гьабун лагӀизабун гьелъ кӀал хола. Жибго бачӀараб лагӀиялъ кӀал ккурав чияс радакье цо лъикӀаб гуреб жо кванан букӀун, цинги къаде вахъун лагӀана гьев, гьелъ кӀал хвезе гьабуларо, диналъул вацал. КӀал хола бокьун нилъ рагӀизабуна нилъеца. Ва гьединго кӀал холеб жо гьелсан ккола росги чӀужуги, аскӀор реги, ай, росги чӀужуялъулги хӀалтӀи бусада. Гьеб жоялъги кӀал хола, гьелдалъун кӀудияб кафаратги тӀаде ккола. Гьеб цӀакъ опасный жо буго, гьелъ, диналъул вацал ва диналъул яцал, кӀал ккураб заманалда, Рамазан моцӀалъ къаде заманалда, цоцазда аскӀор къоча-хучин абураб гьединабщинаб жо добегӀан тезе ккола. Гьелъ шайтӀаналъ нафсалъ цӀазе цӀан, гьеб гӀамалалде рачине рачун кӀалги хвезабула, мунагьалъулъеги ккола, кӀудияб кафаратги тӀаде ккола. Гьелъ гьеб чӀужуялъги рос чӀужуялъ бусада гьабулеб гӀамал, гьеб жо Рамазан моцӀалъ заманалда, кӀал ккураб заманалда, къаде заманалда гьабизе бегьуларо, хӀарамаб буго, кӀал холеб букӀиналъ. Щай гурелъул тӀаде гьелъ бачӀин гьабулеб гьеб кӀалги бецӀизе ккола, гьеб кӀал бецӀараб гьечӀогун кӀиго моцӀалъ тӀатӀал гьеб бихьинчияс кӀалги кквезе ккола, цохӀоцин гьоркьоги биччачӀо. Цо гьоркьоб биччанани цӀисанго байбихьула гъоб кӀиго моцӀ. ГьедагӀан захӀмат букӀуна, диналъул вацал, гьеб жо цӀунизе ккола. Релъеда бегьула бокьараб хъин рукӀине, бокьараб гьабе релъеда. Ва гьединго бихьинчиясул гӀолохъабазул рагӀунел жал, кор хӀалтӀизабин абураб жо. ГӀолохъанчиясда бичӀчӀунеб щибин абураб жо яли, гьединанги гьабун кор хӀалтӀизаби, гьеб жоги хӀарамаб жоги буго шаригӀаталда жаниб, гьеб жоялдалъун сперма къватӀиб бачӀанани гьев чиясул, гьелъги кӀал хола. Гьев мунагьалъулъги ккола, хӀарамаб жо букӀиналъ гьеб, Аллагьасда жаваб кьезеги бугеб гьев чияс, гьеб кӀал бецӀизеги тӀалъула, гьениб цо кӀал бецӀула. Гьеб жинца хвезабураб кӀал. Гьеб къоялъ кванайзеги хӀарамлъула гьесие, гьелдалъун жидер кӀал хвананиги. Ва гьединго къаде къоба кӀал ккураб заманалда, нилъеца абулеб къаде заманалда кӀал ккураб заманлъул гьеб, гьеб заманалда къочизе жо гьабизеги чӀужуялда гьебги карагьатаб буго жиндир шагьват багъарулев чиясе, ай, гӀолохъанав чиясеха. Кутакалда карагьатаб буго, хӀарамлъиялде щвечӀеб карагьалъиялъ карагьатабин абулеб буго гӀалимзабаца, гьелъул жиндирго жо буго, гьелъухъ хӀарамлъиялде щвечӀеб мунагь хъвалел гьесие. ГӀолохъанав чи ккола гьевха гӀемерисев, жиндир страсть багъарулел чӀужуялдехун убач гьабиялдалъун. Гьелда гьесие гьеб гьабизе гьединаб хӀукму буго, гьесие бегьуларо, диналъул вацал, бегьиларо гьесие гьеб жо гьабизе, жиндир багъарулев вугони страсть. А так, масала босанани, къватӀив вахъунагун цо ругьунабго бугонани инсанасул чӀужуялда жиндирго цо къочуне, масала босанани, гьелъул гьес страстги багъарулел гьечӀони, гӀадатлъун билълъанхъараб жо бугони, гьесие къварилъи гьечӀо гьелъул. ГьечӀого рокъов гьединан вугонани, къочарил бегьуларо гӀолохъанав чи. ЧӀужугӀадан йикӀватӀалъи гьечӀо, бихьинчи вукӀватӀалъи гьечӀо. Щай гьелъ вачине вукӀиналъ кӀал хвезе гьабиялдецинги гьавугьинан. Гьединги шагьват багъарулев гьечӀонаниги абулеб буго гӀалимзабаца, гьеб къочари чӀужугун цадахъ жибго тей лъикӀаб бугел гьесие. Гьелъие хӀадисги ккола, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасдасан бачӀараб, ай, ГӀаишатидасан бачӀараб, радияллагьу гӀангьа, аварагасул чӀужу кколахъе ГӀаиша, Абу Бакр асхӀабасул яс, гьелъ абулеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинда убач гьабулеб букӀанила, авараг кӀалги ккун вукӀадгоцин. Цинги аварагасда гӀадин, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир шагьват гӀодоб биччайзабизе кӀвезе бугин нилъеда, гьечӀищ, гьеб буго суал. Гьеб буго гӀалимзабаца гьаниб абулеб жоги, гьелъ шагьват багъарулев чиясе гьеб жо кутакалда нахъе чӀван буго, багъаруларесецин лъикӀаб букӀинарин абулеб буго, жибго тани лъикӀаб бугин. Гьединго, нилъеца бицараб анлъабилеб гьанже кӀал холел жо кколаха, кӀалги ккун букӀадго къаде къо бакьулъ чӀужугӀадамалъул бачӀана менструация. Ай, гьеб заман, хӀайз бачӀунеб заман, неби бачӀунеб заман, как толеб заман тӀаде бачӀана кӀалги ккун йикӀун. Гьеб заман уже кӀал хола гьеб къоялъ. Гьеб къоялъул кӀал цинги бецӀиларищ гьелъ, Рамазан моцӀ лъун хадусан кӀал рецӀизе кколел нилъеца бицана. Ва гьединго чи жундуца ккуна, кӀалги ккун вукӀун, масала босанани, гьалаклъун ана, яги гӀакълуялъ вортун ана, гьедин гӀакълуялъ ун хутӀана, гьев чиясулги кӀал хола, ва гьединго шаргӀи исламалдаса ана чи, гьеб нилъеца куфруялде ана чи, гьев чиясул кӀал хола, гьал чагӀаца кӀал бецӀизе ккола нилъеца рицарал чагӀаца, гьединан жиб тӀаде бачӀараб гьал гӀузрабаца, залъун кӀал хварал чагӀаца гьаз кӀал бецӀизе ккола. Ва гьединго гьикъулел суалаздасан букӀуна нилъер гӀадамазул, как ахӀун батиларинги абун, кванала лъимер къола, жеги как ахӀун батиларин рогьалил какха, как ахӀун батиларин, жеги заман щун батиларинги абун как ахӀизе лъимер къола, кванала, яги цаби чурула, яги цаби чурун хадусан лъимер къола, цинги батула как ахӀун. Заман щун букӀун батула асда лъазе лъачӀун. Гьас гьабурабщинаб жо батула, как ахӀун гӀуж щун хадусалан гьабун, гьев чиясул кӀал хола, диналъул вацал, гьесул кӀал рекӀунар. Ва гьедин маркӀачӀул заманги, маркӀачӀул как ахӀун батининги абун кванана чи, батичӀо как ахӀунги, заман щун батичӀоги, гьев чиясул кӀал хола. Гьелъ осторожно рукӀине ккола гьедин бакӀал, диналъул вацал, мухӀкан гьабизе ккола. Жакъа къоялда жаниб нилъеда лъазе ккола, Хасавюрталда жаниб нилъер, масала, босанани, тӀоцебе ахӀараб как, рогьалил как, гьелда рекъон кванай жо тезе ккола, диналъул вацал. ТӀоцебе ахӀараб рогьалил какалда рекъон кванай жо те нужеца. Нуж, нилъеда лъазе ккола нилъ рукӀунги гуккизе, диналъул вацал, цоги кӀиябизги ахӀул, лъабабизги ахӀулинги абун, гьедин жоялъ гуккизе рукӀунги, кӀалалъул жаваб кьезе ругел чагӀи руго нилъ, нилъго. Аллагьас цере. Гьелъ тӀоцебе ахӀула рагӀараб какалда рекъон, нилъеца кванай жо жибго тун, цабиги кӀалалги хулун хӀадур рукӀин ккола тӀоцебесеб как ахӀилалде. МухӀканлъи гьабе, диналъул вацал, нилъеца Аллагьасда цеве щвараб мехалъ жаваб кьезе кколеб жо буго. Гьединаб жо буго, диналъул вацал, кӀалалъул хӀакъалъулъ кӀалдиххулел жалги. Гьенир хутӀарал жал ратанани кӀочон тарал, диналъул вацал, нилъеца, иншааллагьу рахӀман, хадусеб видеоялда бицен гьабилелъулги. Нагагь нужеда ракӀалде щвараб дида ракӀалде щвечӀеб батани, бегьула бокьарав чияс звонить гьабизеги, гьикъизеги, цӀехезеги ва гьедин комментариялда гъоркь хъвайзеги бегьула, дидаги ракӀалде щвезе букӀине, щиб жо гьоркьоб биччан бугеб, кинаб хӀукму лъайзе бокьун бугеб, иншааллагьу рахӀман, нилъеца баян гьабила хадусел видеоялда. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.